Nofel Cymraeg, Hugh Hughes, neu y Llafuwr Cymreig. Y ffigraeth buddugol yn cylch wyl lenyddol Caergyrbu, Nadolig 1859. Gan Llew Llwyvo, awdwr Llywelyn Parry, y meddwyn diwygiedig. Gwenhwyfar, arwr gerdd fuddugol, Eisteddfod Brenhinol Merthyr, Cregau, Crigyll, ac ati. Caergyrbu, argraffwyd a chyhoeddwyd gan L. Jones, 1860. Beirniadaeth, y barchedig J. Evans, E.D. Ffraid, ar yr ffugdraethau yn y gystadleuaeth. Derbynais pedair ysgrif ar y destun y Llafuwr Cymreig. Ymaint olch oedd ei gerth un yn weddol difau o ran iaith a gramedig. Yn wir, rhagora'r yr ysgrifenwyr mewn iaith da a dillwedd naturiol a deslys ar gryfrydyn norwydd o gystadleuwyr a gyfais i y boen a'r pleser o edrych dros ei gweithiau. Buasai dda gennyf allu ychwanegu fod bob un yn deall y destun ac yn arddangos darfelydd gan cymwys i wneud gyfiawnder agef. Nid wyth yn meddu gwybodaeth dofyn yn gylch elfennau. Yr hyn y elwyr yn ffugdraith, ond yr wyth yn meiddio diwed yn dibedrus mae nid ffugdraith yw ysgrif gyfell Owen Iorwerth, na chwedlau helynt y byd, na chyfansoddiad Saint Baglan. Gyfell Owen Iorwerth. Mae gyfell hwn cryn lawer ar ôl ei gyd-ymgeisiwr fel cyfansoddwr. Mae ei sillebiaeth yn fynnych yn wachus a'i frawddegau yn aflerw. Mae yn ei waith rhai sylwadau ac sydd yn anrhydedd i galon yr ysgrifennydd, ond nid oes ynddo o ddim a edliwyrcha gogoniant ar ei ben fel awdwr ffugdraeth. A mae yn hollol diffygiol mewn dychmyg ac antiraeth. Gall fod yn y gwaith farmo ond map mormon mewn magwyr ydyw. Nid palas yw can milltir o wal gerig. Nig ffugdraeth fyddai can tudalen a ffughanes syml. Rhaid i'r ffugdraeth dŵyn argraff llaw sternaeth yn gosod y defnyddiau yn gyd ar delw adeilad ac yn lluniad dychmygu celfydd. Helynt y byd, y mae'r ysgrifennydd hwn yn meddu digon o berdrys. Ceir drwy ei waith darluniau bywiog a naturiol chwyrach ei fod wedi yn lliwio yn rhy gryf. Bai mawr y traeth hwn yw ei fod yn amdifad o arwr. Dylai y ffugdraeth debygol mewn rhan i'r cyfyndraeth heilog, hael yn y canol, a phlanedau yn ei chylchoedd priodol. Nid oes gan helynt y byd yr un hael. Mae'n planedau yn unig sydd yma yn gwydro. Os Mr. Williams a olygyd yn arwr y ffugdraeth, y mae diffyg yr awdwr o gynllun wedi cadw yr arwr gymaint o'r golwg fel nas gwelwyr ef ond i'w golli. Gresyn na fiesau ysgrifennydd mor ddoniol a ffraith bers wedi cael mold gyfaddas i diwall ei arabaidd iddi. Saint Baglan. Orwydd am temlo serch at waith Saint Baglan, roddes ei darlleniad i mi lawer o hyfrydwch, ond mae y cyfansoddiad yn fer mewn cynllun, dyfais a digwyddiadau. Evan Owen yw yr arwr, ac y mae Evan Owen ar ysgrifennydd yn y golwg bron o hir, buasau yn dymunol i'r awdwr fyned yn amlach o'r nelltu a dilasid cael golwg ar yr arwr mewn cysylltiad a phersonau a digwyddiadau mewn cylch helaethach. Dylai ffughanes Llafuwr Cymreig gymryd i mewn y cyfryw defnyddiau ac aroddant fantais i'r darllenydd i dyfod yn gydnabyddus a gwahanol deithi ac arferion Llafuwr Cymru neu rhan ohoni o leiaf yn gyd ar amrywol dosbarthiadau a deiant i gysylltiad a hwy. Y Llafuwr Cymreig. Wele, Llafuwr wedi ysgrifennu y Llafuwr. Mae yr ysgrif hon yn cyfnogi
yn helaeth o elfennau a theithi ffugdraith. Mae'n amlwg mae nid wrth synwyr y fawd yr awdur ymlaen, a mae y gwaith yn arddangos dyfais i gynllunio ac adnoddau i gwblhau. Yr arwr yw Huw Hughes, a bachgen gwych ydyw Huw. Cybleithir ei hanes, lawer amgylchiad a digwyddiad, a roddant olwg eang ar helynt ac oes y llafurwr. Ar yr un bryd buasau yn dymunol i'r awdwr dilyn y llafurwr yn fanylach yn ei arberion wrth y bwrdd, yn y maes, yn yr adoldi ac ati. Gallasau yr ysgrifennydd medrys hwn dwyn i fewn y cyfryw digwyddiadau ac afiasend gyda'i gilydd yn cwblhau y darluniad o bywyd y llafurwr Cymreig yn ei wahanol agweddau. Ond paham ydys yn cwyno tra y mae gerbron waith mor alliog. Gwelir mae ffug enw yr awdwr yw y llafurwr Cymreig, ac os llafurwr ydyw mewn gwirionedd, orydd yn gobeithio a caiff yntau 300 o bunnau gan ei datbydydd, yn ychwanegol at y 320 a derbynio yn y cylchwyl fel yr awdwr buddugol ar destun y Gadair. Poet felly y bo. I di ffraid, Rhagfyr 1859.